Mga tugang, good morning! Good morning po Luzon, Visayas, Mindanao. Welcome sa programa Aramo niya ito kunyang pong aldaw na ninin Webes. Petsa 20 na sa bulan kan Agosto 2026. Kami po naglalaob na nasa maray kamukamugtakan, mas sinanay medyo hard life para po sa iba. Pero padagos bangira rin na nakakatipon sa pangural daw na pangaipo. Ako po sa nung lingkod, Mardila dahil iba salit sa naperotian. Hanggang alas 11 lang po kita. Kapag Webes, pag alas 11 hanggang alas 12, papasok po ang ating friendship from DNR Regional Office number 5 para sa kapalibot ng taatamanon ta program. Nganing ma-update po kita ka mga pinagigibong lakdang kan DNR para mapangataman ang kapalibutan. Pagkatapos siyempre, ang mga existidong mga layers, asin mga bagong lay kung igwaman, para po dahil kita mabugdok sa alanganin, pag-abot po sa pagbalgar, mga tugang sa mga ipinagpapotob sa pangataman sa pong mga kapalibutan sa mga rekursos naturales. Lado technical, yaman po dyan, kasabay natin si Kuya Nems Flora, matang yaman sa DCGB Social Media Department, sina Jerome Nico Martinez at saka si AJ Bremen, at pong mga ITs. And duman sa mga kababayan natin sa tuyang banwaan, ultimong aldaw kang trabaho sa gobyerno sa agapalan Kuya Nems Holiday karahaya Ade parte niya to Sinda mga kabu alright lado kang mga pagiribata sa luwas sa Megapos Patrolya ang pudyan mga tugang sina Chief of Reporter Field Commander Chief Jimmy Nasalita diyan po mga tugang sa 3rd District. Kasabay taman siyempre tulungan asin kaginawahan si Pading Jomar Bien duman sa 1st District, napunan Joshua James Bino Daraga Area, Karen Ala sa Kapitolyo Provincial, ng servisyo Partner Al sa City Hall, asin si Baby Angel Mostaza Regional Center Site, asin po sa Legazpi Port District. Siyempre sa mobile ang mata ng DCGB sa kalsada, Henry the Boy Mata. Kami po kabos minasa lugar mga kababayan, minapabanin sa rumangwang morning. Kasabay siyempre ang paabot manin good morning sa newsroom. Yan, diyan po dyan sina Jenny Balyaran, pagkatapos si Shara May Liron. And I think baka sa aga makalaog na po mga tugang si Nicole Ann Gloriani. Nadakop si Nicole kan ILI. O iringat po tabi kita. Sabi nga ni kan World Health Organization, flu season is on. Yan po tabi adi. Kaya ang pandepensa pa lang kan Kuya Nem, flu vaccine. Peniksong flu vaccine kung day update yung vaccine nun ninyo para kahit papaano mga tugang. Normally tinatamaan yan mga aki tapos mga may edad ng kakagaya namin, mga seniors, ha? Kaya pasiguro po tabi kita, ha? Sa panahon po ngunyan na biglang nainit, biglang nalipot, biglang nauran, biglang nainit, ay talagang may kumaluyan immune system mo, talagang bibigay po yan. Kaya pasiguro sana mag-inom ni mga supplements, tanganing mamantinar na balanse, mga tugang at tuya pong mga lawas. Okay? Good morning kay Engineer Dante Baclao. Ha? Salamat po digdig, Engineer. Magayon ng music mo. Salamat tabi, Engineer. Happy birthday sa imo and happy retirement tabi, Engineer. Ha? And hopefully, magkakasama namin kayo kami magkairbanang gira kita na pari momoy sa sarong programa, diba? Sa pagsabado tanganing makadugang ka mga kaaraman mga tugang sa tuya pong palibot, ha? Alright, Engineer Dante Baclao, happy birthday, more life, prosperity and happiness. Siring man si Honorable Jerry Banyega, ang punong barangay kang barangay Santo Domingo sa Santo Domingo Albay, at saka siya man po ang Liga President. Happy birthday, Konsi. More life, prosperity and happiness. Sa iba pong nag-birthday sa kanya, happy birthday. And siyempre sa mga kababayan po niya to na nag-aantabay, good morning man kay partner King Rinaldo dyan po sa Bunker Hill. And then si Jonah Bernal Barcelo, may message sa atin, happy birthday da po kay Lolo Boning Basilan, blessed 91st birthday po.
May the Lord bless you with many more birthdays and with good health always. Puro 4 baklayon, bakakay, albay. Thank you ngayon po. Yan, sige po Tabi. Happy birthday Tabi. Luluboning. Okay? Alright. Dahil na parali pa, dugaan katulad sa mga istorya alin po dyan sa luwas. This time, nasa linya si Baby Angel Mustaza. Baby Angel, good morning. Please come in. Yes, maray na pagka-udto na, Sir Mar. Maray na pagka-udto na po sa tuyang mga paraan tabay sa mga dugang tapang bareta. Nasa 125, Sir Mar, na mga gasoline station ang digdi sa Bicol Region ang nagpaparata si para Sir Mar. Digdi po baga sa fuel subsidy program na ipiglalatag as in ipigtatauman ka na Land Transportation Franchising and Regulatory Board of Bicol o LTFRB sa pagiman iyan ka na Department of Transportation as in Department of Energy. Ini Sir Mar an datos na ipigtaw sa tuya ni LTFRB Bicol Regional Director Joel Defeo matapos na konfirmaron niya na kung dati-dati Sir Mar, itong sugis pesos na fuel subsidy na ipigbabawas duman kung halimbawa ang mga para nagdadrive ni mga public utility jeepney as in mga UV Express ang nagpapagasolina. Duman sa mga accredited as in partner gas station ninda, naduwangan pala ini Sir Mar nin 2 pesos, epektibo kan Agosto 15. Yes, re-roll out na yan, kan Agosto 15, nationwide na from 10 pesos ginibudang 12 pesos, iyan ang fuel subsidy para sa mga PUVs, PUG, at saka pati sa mga van, di ba? Apo. Okay. And then, duman Sir Mar sa 125 mga gasoline station na ito, pinakadakol sa mga participating gas station, digdi sa may Partikan Camara ni Sur, na may 42 sa Sir Mar na mga gas station, sinundan ka na probinsya kan Albay na may 35 gas station. Ang katanduan ni Sir Mar, maski sabi nga ni RD Defeo na may kaditisilan duman, dahil ta medyo hararayo ubaga duman Sir Mar ang mga gas station and then isla ngaya, ikaw man Sir Mar na nag-signify sa inda na nasa 18 gas station duman na nagtatangro ka ining fuel subsidy na ini. Okay. Sa Camarines Norte Sir Mar, igwanin 14, sa Sorsogon, igwanin 12, alagat ang pinakababa Sir Mar, dyan sa may parte ka na Masbate. Masbate. Yan. Okay. Now, paano daw makaabil kaan? Para sa proseso Sir Mar, wala manin pagkakaiba duman sa enot bagang naging proseso man katong 10 liters pa sana, I mean 10 pesos pa sana. Itong mga drivers is either sa PUJ o UV Express, dapat Sir Mar, iyon akreditado pa kan LTFRB, may organisasyon, may asosasyon, and ihihilingon, ipapahilingon lang duman Sir Mar itong sa imong driver's license, nakabugtak itong sa imong plaka kung ari na jeepney o UV Express an sa imong piga babiyahe. Tapos duman Sir Mar, sumismong na sa mga gasoline station naman, ang kumbaga, magbabaldis ka ito Sir Mar duman na dapat sa kada aldaw ngaya, nasa 30 liters na per day, may avail mo na itong igwa kanin discounted na 12 pesos, and then 150 liters naman per week. 150 liters per week. Nakulang bagay na yan, no? Pero paano ma-identify yung gasoline station na nag-participate dyan sa programang yan kan DOE at saka kan LTFRB? Para naman Sir Mar sa mga naghaharapot kung paano ngayon mananggad ma-identify, dyan Sir Mar sa mga luwas o mga entrada kayo ng mga gasoline station, igwa po ni nakabugtak na dakula o na tarpaulin na nakabugtak na iningayang gas station na akreditado as in partner ka na DOTR as in kan LTFRB na maging pwede kang makabakal digdi ning discounted na mga produktong petrolyo. Ngayon, mabayad ka mang ginaray pero discounted. Yes po, Sir Mar. Hindi babawas ito kada litro na 12 pesos. Kung halimbawa, 30 liters ang sa imong gasolina ngaya o ikakrudo ngaya ngunya na aldaw, babawasan ito tig 12 pesos kada litro. Ayun. Tapos, ibabaldis mo, ibabalidate man ito, kung pirang beses ka na nagkarga o kung nakonsumo mo na, so nasa 150 liters na alatin sa imo. Yes po, Sir Mar. Okay. And halimbawa, Sir Mar, dito sa probinsya kan Albay, tawag kita ni na alistahan kan mga gas station di ni RD Defeo, taligas ni sa tingaya, igwanin Petron, Shell, Zeti, Standard, Calex, Bicol Petroleum, asin Sea Oil.
Dahil lang digdi Sir Mar naka-specify kung sa inyong petron sa inang Aha. cell. Ayan, nga naman kalat man digdi ang Petron. Opo. Pero ang si oil baga Sir Mar, yan lang yun sa may kanto Canville Amor Subdivision. Okay, sige. So, ang patalandaan lang po, Sir Mar, hanapon ninda itong sumay tarpaulin kan nakabugtakan na sabing programa dahil ang katuyan man kani Sir Mar, itong makapag-extender man in tabang duman sa mga apektadong sektor, partikular na ang mga nasa transportasyon. Dan magpunta tabi, Sir Mar, ang kabtang kan paliwanag man ni RD De Feo. May dinagdag po na 2 pesos duman sa fuel discount na subsidiya kan gobyerno. This is a partnership program between the DOTR and the DOE. Kung saan po, open po ini na pagtaw ki discount sa satuyang mga PUJ as in UB Express. So duman po sa mga accredited and participating gasoline stations nationwide. Dinagdagan po ki 2 pesos. Kaya po naging 12. So iyon na po ito. So same, maximum of 30 liters per day. On 1 week naman is 150. Nakulang So, yan po, bagay Sir yan. No? Mar. That is Paliwanag, Mar. total of 1,800 pesos a week. Yes po, Sir Mar. Oh, ba? Okay na yan. Pwede ka na makabakal, Sir Mar, ki mga, ki kabangang sa kong bagat, Aha. tapos panira na, Sir Mar. Pang diskwento na yan. Dahil sa naipagtaya. And pati bago pala ako, Sir Mar, magparambation ko yung happy 50th birthday. Ano Aha. po yung amigo dyan sa Ay, si Dar! si Sir Dar. Oh, si Ano Dar. po yung amigo, Sir Mar. Ano? 50 na pala si Sir Dar, adi. Oo, pero Pero yan ko po sa pala, nagaro Sir 30 Mar. taon pa sana. So, Okay. happy birthday po sa imo. Happy birthday sa That Mar. ini Sir Mar na Museo de Legazpi Yes. curator and then siya man ngun ang piga titiwalaan Aha. dyan sa City Hall na Human Resource Office Head dyan po tabi sa LGU Legazpi. Yan. Siya pa ang nag-ano kang peso dahil naman? Si Sir Dad Sarañeses Si po Dad ito. Sarañeses pala ito. Okay, sige. Ako. So Okay. yan Sir Mar, mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas sa Pagsusuya kan PYZ Enterprises yan sa Barangay Orosite, Legazpi City, Enzo Mustaza, DCID News. Thank you very much, Baby Angel. Mga dugang, yan po ang mga dugang na mga istorya. Ali po dyan sa Luwaso, yan po para duman sa, mga drivers, din public utility vehicles, jeepneys, pati na yung mga UB Express, diba? Pigtawan po ng diskwento na 12 pesos kada litro pag nagkarga ka. So halimbawa pirangon yan ang diesel garo na sa 81 garo. Sa iba alang ka dyan minus 12 pesos. Yan po tabi adi. Di allotted ka ng 150 liters per week. That is amounting to 1,800 pesos. So kada aldaw pagkarga mo, pwede kang madiskwentuhan sa naman mga tugang sa 30 litros na kinarga mo. The rest, babayadan mo na ng full. Yeah? Pero yung 30 liters mo, discounted ni mga tugang, bawas ng 12 pesos. Yeah? From the original price. Alright? So yan po tabi, duman sa mga kababayan ta. Dako lang bagay na kahit pa paano. Pero talaga pong may kadipisilan. Sabi ko parang siso ang nangyayari hanggat day natitildong mga tugang ang labanan. Day na pupundan labanan kan US, Israel, and Iran. As in pag-aragawan sa Strait of Hormuz, day po nabubuksan yan to the usual routes po ninda. Talagang may problema kita. Adi, batangon yan. Mainit na ang baralyuhanin ko niyan. Nin pahayag, pati na suoman Kuya Nims, patakot na ni Trump. Pag day ka nga nagtultol, day ka nagbehave, bumbay pa na ako sa imo. Tapos nagdeklara si Trump na, yan nga yata daog ko na ngayon Iran, samuya na ngayon na Strait of Hormuz. Sabi man kan Iran, delusion mo sa nangayaan. Hindi na. Yan ang mga pangyayari, adi. Talagang may problema tayo dyan. Kaya naramdaman nindo nag-rollback na kuta, ngunya nagitaas na naman baga. And most probably baka next week iyon na naman nagitaas na naman duman mga tuga nasa 91 labi na. $91 labi
per barrel. From dating 80. Yun, nagitaas na naman. Kaya tapos ang malungkot pa, buminagsak na naman mga tugang sa hababa na kantidad o balor ang piso kontra dolyar. Pagsarado mga tugang kang trading kasudma. 61, kulang-kulang 62. No. Ayay naman ni Kenny, so may nasa abroad. Pero yung pag ginastos mo digdig ko yan, yung sarimati na. Di ba? Talagang diskarte yan, tirada nun yan, di ba? Ang sa tuya po na pagkonsumo. Kung mapupwede man sa nang makuatan na sa tuya pong palibot, tanong-tanong tanan, surusok-sukan ta sanaan. Di ba? Pag nagbagal ka ng ubus kamuti, para kakuhaan mo man sa naso, sudahon, supak lang, itusok mo. Mabuhay yan. Mabuhay yan. Di, igwa ka na. Dahil ka na mabakalugbos kamuti pag makusido ka. Dumang ka na sa likod ng arong mo. Diskartehan lang yan, mga kapatid. Ha? Tapos, aprovechar na yan, mga pigtatao baga, pag may mga agri-fair. Yung pigtatao mga pisog, pigtataong mga seedlings. Aprovechar na yun at itanong nyo sa likod ng bahay. Pagkatapos, to be practical, para dahil ka magparabakal abono, mag-compost, di ba? Yung mga kitchen waste natin, yung gawin natin compost. Pwedeng lasagna style. Kumalot ka, kagan mo ke daga, o may daga na baga, kagan mo na kan sa basura mo, tapos tambunan mo, kidaga. Tapos kagan mo naman hanggang sa mapano. And for some time, malalapa po yan, pwede mo nang gamitong abono. Kung ay kaning makalot, pwede man sa sako. Or pwede man sa luma ng container. Maraming paraan pag gusto. Di ba? Maraming paraan pag gusto. Kaya po sa naman talaga na diskartiyan kimaray. Okay? Yan. Good morning kay Sir Gerald Aranya at saka Ate Sally. Diyan po sa sa LA Drive, Google Legazpi. Pagkatapos si Sir Jeff Santos sa Queensland, Australia, nakantabay po. Kuya Bob Gandano, maski nga brown at nakantabay. Pagkatapos si Bing Ben Boris dyan po sa Malilipot. Okay? And then sa mga abroaders natin, dyan po sa Dubai, nakantabay mga tugang si 43016. Si Sir Arvin Balaoro, pagkatapos si 43002. Sir Banjo Barrios dyan po sa Alaska. Yan. Good morning tabi sa indo mga friends. Mga pagiriba. And sa mga pagiriba at sa kabalikat CBCOM, may paisimi po tabi na yung dating presidente kang kabalikat 882 sa Tabaco City, si KB 88216, si Sir Ervin Requentina. Sa pong public school teacher po ini, and volunteer ng kabalikat, naging presidente kang kabalikat sa Tabaco. Nagada na po tabi, no? And according to our info from our 41s, pati sa presidente mi sa kabalikat CBCOM sa Santo Domingo, si Sir Francis, ang lubong gibunda po Sabado. Sabado. Okay? So yan po tabi. Ang Sir Ervin, thank you very much for your service sa satuya po na mga kababayan in times of calamities as in emergencies. Yan po tabi ang kabalikat CBCOM 882 as in ang gabus pong kabalikat CBCOM sa Albay. Good morning po sa endo and condolence po sa family. Okay? Nagdata istorya. Partner Al Armario nasa linya. Partner Al, good morning. Please go ahead. Salamat, partner. May memorandum of agreement naman na natalaan na firmahan entry-an City Government of Legazpi as in ang Department of Agriculture Regional Field Office 5. Partner? Go ahead. Nawala si Partner Al. Ano yun? Drain na? Nawala si Partner? Magkano drain? No. Ano kaya itong memorandum of agreement na pinirmahan mga tugang kan DA, Regional Office ng Bilbao, at saka kan City of Legazpi. Diba? Ang tangani po na kunyan,
mas maging okay ang dalagan mga tugang kan sa tuyang mga istorya. Taratunta. Baka sa telepono. Anong nangyari kay partner? Na-drain ka. Partner, good morning. Hello. Yes. Paano ito? Ano, tanawara. Laog. Ha? Anyway, Baka- partner, okay na. Ha? Baka Okay, na din. naman. Baka man rin ang sa imong unit, makuman. Bako. Baka Kargado digdi. ba? Baka digdi. Kaya baka pintado kang brownout. Ayan. Okay, sige. Anyway, tabi, partner, ulit unta, may memorandum of agreement naman na nakatalaan na firmahan. Entry on City Government of Legazpi, as in on Department of Agriculture Regional Field Office 5, para ini sa mga programang pang-livestock, as in poultry program. Base yan sa draft memorandum of agreement na pinadara ni Mayor Siam Ismail sa Sanggunian Panglunsod para hagadon ang pagpasar ni resolusyon na maautorisar sa alkalde. Initial na informasyon matao ang DA nin incubator with hatcher na iguanin 252 seater capacity at pigapod para mapadali ang production ng mga poultry animals. May iba pang mga programa asin na proyekto man na gustong maimplementar kan DA digdi sa Legazpi, kaya yaon man ang akomodar o kaya excitement kan gobyerno lokal na maimplementar ini asin mapakinabangan man kan barangay. Ang draft mo partner, yaon na sa nakasalang na sa Sangguniang Panlunsod para pag-adalan ini asin magpasan resolusyon na minaautorisar sa alkalde para makipagpirmahan sa DA kan siring na plano digdi sa Legazpi City. So yan partner, ang informasyon alay sa City Hall, Alarmario, DCGB. Thank you very much, partner Al. And that ends our program for today, mga kababayan. Tayo po iskiyada na. Para mga milong na trompa, ako po si Mardela. Thank you for giving us company. God bless the Philippines. Aramon Yato sa